Hola Pecas, ¿cómo estamos? Estamos aquí en una conversación de un video, ¿vale? Decir una conversación, mira, yo le puse, a ver, ¿cuál es la aplicación que usas para enseñar tu cara? Ya me puso Peca el duro, porque yo me tengo así, que no te puedo decir jijiji. Y me puso Peca el duro, que así me llamo yo. Bueno, te diré, se llama Movisec. Y yo le digo, no, la otra. Aquí se lo digo y estoy diciendo que estoy grabando. Vale, chicos, estoy grabando y ella no lo sabe, no me cree. Estoy grabando para YouTube. Si no te lo crees, cuando termine, te lo enseño. Vale, publicar. Vale. Suscríbete a mi canal. Mierda. Vale. Hay veces que no funciona. Suscríbete a mi canal de YouTube. Con chicos, perdonen, contesta. Vale, chicos, ella no se lo cree. Vale, si no escuchan ahora voy a subir la voz. Ella no se lo cree que estoy grabando. Voy a esperar que conteste. Si no, pues muestro unas partiditas de Clash Royale. Si les gustaría. Si se tarda en contestar, pues les doy unas partiditas, ¿vale? Ok, esto por acá, esto por acá. Ok, se demora mucho. Vamos a ir por acá. ¿Vale? Le voy a poner unas partiditas. A lo que contesta. Cuando conteste, pues entonces, ¿vale? Por aquí unas partiditas. De la selvática. Disfrútelas. Disfrútelas. Yo también las voy a ver, chicos. Uy. Estoy aquí. No me la creo.
les está gustando, denle like. Perdonen porque no contesté. Si no contesta, dejo el vídeo y grabo otro. Wow, no sabía que quitaba 100 de vida. ¡Empate! ¡Uf! ¡Wow! Ese estuvo bien bueno. Vale. Ok. Es que le voy a poner otra. Vale, es que no contesta. No contesta. Vale. Por lo menos hiciste daño, niño. Y que el otro es nivel 8. Yo era nivel 9 y estaba en las 7. Ya está mi cuenta perdida. Oye, me pregunto si la podría recuperar. Creo que despediré el vídeo aquí. Bueno, chicos, déjame ver cuánto le queda. No sé, no puedo ver cuánto le queda. Bueno, le voy a poner por 2. Así. Guau, chaval, gana el de acá. Gana el de acá. Aquí gana el de acá. Aquí gana. No me la creo. No sé quién va a ganar. No sé quién va a ganar. ¡Ah! 73 de vida. Bueno, chicos, aquí voy a despedir el vídeo. Nos veremos en otra ocasión. Chao, chao.